Brinvalide à la gueule de bois. Voulez-vous de l'eau? Non, je suis au régime. La biche. Tous les matins, d'un ton impératif, la soif me dit « Viens, mon petit bonhomme, viens avec moi prendre l'apéritif. » Et moi j'y vais, tant je suis faible, en somme. En général, j'ai la gueule de bois, étant toujours un peu bu de la veille. Je reste donc à cela que je bois, indifférent, ainsi qu'une bouteille. Ce sont, hélas, des produits hasardeux, que tour à tour j'anise ou je cassisse. Et tout bientôt, après une heure ou deux, ce verdâtre ou jaunâtre exercice, j'ai l'estomac comme un vrai macadam. Et dans mon crâne où charbonne la lampe de ma raison, je crois sentir un tram qui va, qui vient de l'un à l'autre tempe. Bien entendu, faut-il d'autres motifs? Mon appétit se ferme, loin qu'il s'ouvre, treillis qu'il est par ses apéritifs. Le lundi, certes, est moins fermé de Louvre. Je sors du cabaret, dans quel état? Sombre, hargne, le cœur d'un vague extrême. Je voudrais bien que quelqu'un m'embêtât, qui secouerait le dégoût de moi-même. Et je songe, en promenant mon ennui, de ci et de là, ventre flou, tête close, dire qu'hier j'étais comme aujourd'hui, et que demain ce sera même chose. Ce que d'ailleurs, je ne m'explique pas, c'est que j'ai beau 100 fois changer de route, toujours je reviens sur mes pas et me retrouve, et sans que je m'en doute, comme attiré par quelque hameçon, chez mon bistrot pour monter de 5 heures. Là, je demande une absinthe au garçon, en me disant « Vieux pochard, tu m'écœures. » Mais, après tout, étant fort ponctuel, voyons, quelle heure est-ce à l'observatoire? Et c'est la voix de l'ange Gabriel qui me répond « Il est l'heure de boire. » Le plus fort, c'est que je plains les mineurs, mais sapristi, comparé à la mienne, leur existence offre tous les bonheurs. Je n'en sais pas de pluie élyséenne. L'absinthe. Absinthe, je t'adore, certes. Il me semble, quand je te bois, humer l'âme des jeunes bois, pendant la belle saison verte. Ton frais parfum me déconcerte, et dans ton opale je vois des cieux habités autrefois, comme par une porte ouverte. Qu'importe, au recours des maudits, que tu sois un vain paradis, si tu contentes mon envie. Ici, devant que j'entre au port, tu me fais supporter la vie, en m'habituant à la mort. Five o'clock, absinthe. Au docteur Pellet. Vous avez votre absinthe? Il s'agit de l'affaire. Ce n'est pas, croyez-moi, comme pense un vain peuple, une petite affaire, banale et sans émoi. Il ne faut pas avoir ailleurs l'âme occupée. Premier point. Maintenant, exigez tout d'abord de la belle eau frappée, tout autre dédaignant. D'eau tiède, il n'en faut pas. Jupiter la condamne, et même au pis-aller. Autant voudrait la battre avec du pissadane, révérence parler. Et n'allez pas, comme un qui serait dû à Hanovre, surtout me l'effrayer. Avec votre carafe, elle croirait, le pauvre, que l'on veut la noyer. Déridez-la toujours d'une première goutte, là, tout doucement. Vous la verrez alors palpiter, vibrer toute, sourire ingénument.
Il faut que l'eau lui soit ainsi qu'une rosée. Tenez-vous-le pour dit. N'éveillerez les sucs dont elle est composée que petit à petit. Telle une jeune épouse hésite et s'effarouche, quand, la première nuit, son mari brusquement l'envahit sur sa couche, en ne pensant qu'à lui. Mais tenez, votre absinthe éclot dans l'intervalle. La voilà qui fleurit, s'irise et passe par tous les tons de l'opale, avec un rare esprit. À présent, vous pouvez la goûter, elle est faite. Et la chère liqueur vous mettra dans l'instant une féerie en tête et de la joie au cœur. L'absinthe et le cobaye. 10 centimètres, quelle cuite, pourquoi pas 30, tout de suite. Pauvre cobaye, dont la fin est de servir l'expérience de ces messieurs de la science, avec son frère le lapin. Mais, ô savant que je respecte, sache bien que je m'en injecte relativement moins. Ainsi, c'est donc comme si, moi, Bélitre, il me fallait en boire 1 litre dans une séance. Merci. Moi, ces 10 cm3 d'absinthe jetés dans mon tube, j'ai pu hardiment les braver, sans même hésiter sur ma tige, mais ce n'est pas un tel prodige qu'un cobaye en puisse crever. En outre, que prouve la chose? Pour ce petit cochon en cause, pas plus gros en tout que le poing, l'absinthe, idiosyncrasique, peut-être infiniment toxique, pour moi, ne l'être du tout point. Chacun comme il le peut sentir. Ne me suis-je pas laissé dire, par exemple, que le persil, qui m'est à moi fort salutaire, était au perroquet contraire, tout autant qu'un coup de fusil. De même, mon gosier se cabre quand je veux avaler un sabre, tandis que j'ai vu, chez Barnum, je ne sais quelle créature, dont c'est l'ordinaire pâture. Que voulez-vous, quick ce homme? La mort de Péloquet. Il existait donc sous l'Empire un certain nommé Péloquet, assez artiste, ivrogne pire, et pâle convive au banquet. De la vie, un de ces bohèmes par la muse verte grisée, qui rêvaient tous leurs poèmes, les tiennent pas réalisés. La fâcheuse paralysie le cloua jeune sur son lit, et finalement la faisit, pour ainsi dire l'abolit, sans qu'il renonçât à son vice, tant qu'il n'eut plus, au bout d'un laps, qu'une syllabe à son service. Cette syllabe était abs, abs. Quelle était sa signifiance? Voulait-il exprimer par là qu'il avait parfois une absence? On s'en fût douté sans cela. Cette syllabe inepte, kurde, pouvait signifier encore qu'il trouvait l'existence absurde et voulait changer de décor. Tous les gens de son entourage faisaient des efforts superflus pour qu'il en dise davantage, mais il n'en tira rien de plus. Il allait leur mâchant sans cesse ces 3 lettres, abs, furieux, tour à tour, ou plein de tristesse, qu'ils ne le comprissent pas mieux. Puis un jour, croyant reconnaître qu'il était des plus mal en point, il fit rappeler un prêtre qui, lui, du moins, n'hésita point. Parle, fit-il, le pauvre diable ne se fait nulle illusion sur sa fin irrémédiable. Abs veut dire abs, solution. Mais le moribond sur sa couche, où l'impuissance l'affolait, laissa voir en son œil farouche que ce n'est pas ça qu'il voulait. Un ami, sur ces entrefaites, s'écria d'un air inspiré. « Ah, mon Dieu, que nous sommes bêtes!
Attendez, monsieur le curé. Il fut chercher une bouteille. Elle avait un fier gabarit. Il faut croire car, aux merveilles, notre vieux Péloquet sourit. En la voyant, il fit un geste pour l'atteindre, un suprême effort. Mais la Camarde fut plus preste. Abs, dit-il, il retomba mort. L'extase sur sa face empreinte, il ne voulait qu'un perroquet, c'est-à-dire une bonne absinthe, pauvre bourgue de Péloquet. L'absinthe du mort. Dieu, que la France est vaine auprès de ces pays, et je comprends sans peine qu'on les ait envahis. Les mœurs et les usages, ils sont 100 fois plus sages que chez nous, blanc visage, qu'ils nomment les oui-oui. Là-bas, le mariage me paraît, dès l'abord, offrir un avantage, et que je prise fort. La loi s'y trouvant-elle, que ma femme fidèle, si je meurs avant elle, doit me nourrir encore. Bien mieux, si l'habitude est mon léger défaut, ma seconde nature, elle doit, il le faut, bien loin qu'elle sévisse, mettre tout son office à respecter mon vice, par-delà le tombeau. Chez nous, c'est un calvaire pour un verre de trop. La femme voici faire, glapie comme un blaireau. Elle peste, elle rogne, vous traite de carogne, d'enfant de la Pologne et de fleurs de bistrot. Tandis, là-bas, ma cache, que si je suis nanti d'une épouse malgache, elle ne m'abrutit. Je puis boire sans phrase et sans qu'elle me rase, et voyez cette occasion, même une fois partie. Je suis donc mort, ma veuve inconsolable, au lieu de pleurer comme un fleuve, m'apporte, grâce à Dieu, de son pas le plus vite, ma boisson favorite, qui bien plus me profite que ses pleurs, croyez-le. Ainsi, quand le jour tombe, je la vois, jeune et bé, déposer dans ma tombe un vieux perno frappé. Et je me crois encore assis, humble pécor, que le néant décore à l'ombre d'un café. Au cabaret. En lisant les sites de Sulligne, je pensais, voilà du chiquet. D'autre part, Edison, les signes qui ne passent pas pour toquer. Je ne le crois pas davantage. Un farceur, un mauvais plaisant, un vieillard fou de redotage. Quoi qu'il en soit, essayons-en. Étant donné son axiome, je dis en mon fort, voyons voir. Si j'ai joué du moindre atome d'intelligence, il faut savoir. Or, je puis le dire sans feinte. Au même instant, j'étais campé par hasard devant une absinthe d'aventure dans un café. À l'heure où le soleil décline, ainsi donc, le premier objet était cette absinthe opaline que mon regard interrogeait. Dans l'espoir qu'il me viendrait d'elle une idée, un éclair subit, qui m'activerait la cervelle et dont je tirerais profit. Je l'avais encore ménagée, mais tel n'était point mon projet, et je l'ai bu d'une gorgée pour être plein de mon sujet. Sans doute elle était trop légère, car je restais comme devant, après avoir vidé mon verre en dépit de notre savant. Alors j'en pris une seconde, vous eussiez dit des pois cassés, elle ne fut pas plus féconde. En solution, vous pensez. Je devins un peu plus loquace, un peu plus agité, voilà tout. Je bavardais comme une agace, et pour ne rien dire, surtout. N'importe, au bourreau de science, rare et merveilleux Edison,
Cette dernière expérience te donne absolument raison. On doit, pour peu qu'on y médite, tirer profit de tout, c'est sûr. Ainsi, cette absinthe maudite, j'aurais toujours profité sûr.